ase gesierikiane agagocha gontebinga abantu mbare geitaga iga bare sita abasacha batano n'omokungu oyomo bagotebara bundisia ng'ana yabatagete naende ngobabori gosoki mwacha mwatomochi kong'oyeri ng'obotumeki obobe bwesimi gese misuse of communication gadgets ekinari allegation ba akeiga ririto robisi gagu umusubati bono ore bono office manager donyo kurukwa happiness yurere umusubati uyu Catherine agasoka isika ga Kisii akeigo uyu agacha bono bagaisaransa agu bagonte bitwaye password mangana ndetayo bakoerese binte bingagungakira awe sell twarengena bangwana bande babere saa 9 na about 32 bono Friday ujukira Friday yeah. Nali murangu ko kumanto murangu wense elio ko gasana kero kuiguru nali murangu ko iguru bwangu bango ngotebunga ule jama wa Nairobi twende obwente ko ikigukotini saa 4 so we should be in Nairobi by 10 kosoka ga urende ngobeke gekoro tukiana no muchibi olenge isiko toko ngobekwe gali mago basigale barenge batatu kubekulende maegagu toko chakisa bali toko genda by saa 4 na nusu tuikire Nairobi ya urende DCI ngo ikororo eriga buna ndwete gusi ngo ika Nairobi abasigari na reko bori esimi ngake even my council amanya na iriru my family bagante bisimite yongwaka bagana konte yo esimi ojuwaka go igore Nairobi inyore simi yane bairete eriga nko bori gwegari toguika maimayo nali bagwaka esimi nga esimi eri abegetu ase inventory na witness statement bono chitome na G4S bono chiche bono nko babori galima ama imayitole chiabere sensambiri na nusu emwante ebimbwante wika kotini by 10 so bono nye files chiane chitigarete magega bono chikobe ku G4S so nsanga bichigo ika elinde ngike milimani no koto antenga wakubwa wanajua Hone karora yarora bakana kweminja ngabona bagasieke laptop mbaliko likabona statement bono batagete bangire sell lirinkire takeiga umweshimiwa ndonyaga bashin ne PA yae akaansa yekora na Nairobi bona uririe seinde ase with the investigating officers agaswali okaiga takwane tio ndagansa gukwana rioka ngonda mare guchiga togotumia page yane kondama mbuyo ando igore yago mane kondama inchana nariro koramwa abantu basimba bono ngaibare gwatagete banda mane bosongo I can use my money nabongo tumia chibesa chiane gokora bintu gete bono nyo turi kwena na logging si page yane bwate 36,000 followers bona yatumira ne kotini Monday party bagaka balemavu abasae egwodi bakoru then ya bwate section ebyombe bwate section ya sebono bibekire echia person elieta secretary ne treasurer then moino chinamba cyabo cyisimi cyabekwa bono ese list yeyiga chichigo circulate oisa kwa ndori eliyetonye meri nyanduko liri kirali then bwake namba ya yesimi ebekire ku rumoino okonya ore simi geseteri gokora gesere yo musacha gesere yo mukabira ore isiko yagusi so chinamba china cyabanda bange babere bawaka ikare curiosity was it an error yokobeka chinamba chingao amalieta tayo na abandi bachire bake ground there are some journalists bachire bake ground ko investigate banyore bona fide officials bebyombebiga surprising ringa abanyakiyomba bange bali baikere bateba ya intuntu apply it maybe kane gatano but intu anakonyora but now since then it has always been silent funding malieta tomu maybe WhatsApp malieta tomu maybe irera nyarebe maybe genda skuru gete oreta malieta mundo genda sene skuru gocha na malieta 50 kero mwana yewe cheki ya 10,000 kuso kwanya ore skuru ya yemo ayirige sene cheki ya 500,000 so timanyetie yu usene ne gesembu yere sene narengia so it should be understood chibese chekero chia sogete ngaichia chiete because abanyakiyomba abande bomeiru bagoteba intuntu anakonyora cheki ntu anakoba funded so that is the big question that we need to ask overe ayebueka then where is the checks and balance the same to bursaries bursary chibwente gutangaso karucha tangasirwa abantu ba apply then board members bamana konyore chance yo go vet na go approve igasi yibatana okora for the past 1 year sorry to say my abduction was about pindi too somebody wants to intimidate me somebody thinks maybe I'm about to say something esina kwani again to get so that you are intimidated to be silenced get his gadgets do this there is no need for that you know again to this here as for example number yana so of course Zimbabwe bale ko ngakira bante binga yore inchuba kagaiga okori kwirendere